elaborat. Znači, devojka je zanimila elaborat. To ti nenormalni popusti, plus popust na popust. Ja sam Ena i ja imam problem. Priznajem da imam problem. Iskreno, ja sad mogu kući, bukvalno pošto bi se rasplakala. Tu si mi ti kupila Oiša majicu. Jel moguće? Ljudi! Danas sam samo sebe iznenadila, oduševila, bravo. Radi sa njima pa imam dodatni kod za vas, tako da uz kod Luna imate dodatnih 30% na sve već sniženo na njihovom sajtu i ne znate šta ćete pre. Ovo je kraj, ovo je kraj. I kako je pukla. U svakom slučaju, potpuno iznenadno, idem na Prijovićkin koncert. Dobar dan, Batajiću, ti si prvi kadar u mojom vlogu. Ali ne može, upravo većamo da li ovo gledalo malo sužava ili ne. Stigli smo u hotel Zlatibor, iako sužava, kod sužava, baš mu hvala. Stigli smo, zamala padnem, u našu sobu. Mislim da sam u identičnoj sobi bila sa Nikolom i decom, znači imate ovu spavaću sobu, kupatilo, dnevnu sobu, zvoni mi telefon, jel, ko me zove? Ok, moram da se javim moje majčici pa ću da nastavim. Evo još jedno ogledalo gde se ja ponovo ogledam i razmišljam, bože, hvala Leli, AVT i Ani Petrović, malo se smršalo, malo smo u crnini, a malo pomažu i ova ogledala koja sam sad stvarno ubeđena da sužavaju. Uglavnom, druga soba ima ovako dva kreveta, ovo ogledalo, isto ima mali balkon i ima walk-in closet, tako da sam ja naravno zadobila ovu stranu, iako mislim ostajemo jednu noć, bit će nam potrebno, pošto ja imam jednu torbu, da mi je... Evo jedna torba i koferčić ovaj nastin i jedan ofinger, do duše, izvinjam se. Kako je? Evo! O, dobar dan, hvala vam! Ti si se zakriju ćošak. Ja tome nešto snimam, tako da divno, hvala vam najlepše. Evo, dobili smo i poklon dobrodošlice i ja ću odmah, naravno, da uzmem. Ovo ja učiću. Danas smo na Zlatiboru povodom kongresa koji se održava ovdje 3-4 dana. Danas je red i na mene. U 3 sata mi počinje panel. Sada je pola 2, tako da odavde se našminkam i spremim, pa ću vam onda snimiti i sve dalje. Kasnije ćemo jako uživati. Ja imam svoju čuvenu masažu već zakazanu. Znači, urnisala sam Tatjanu, pošto ona poznaje ženu ovdje iz spa centra, koja je menadžerka, i da mi osigura termin, zato što ovdje stvarno bude gužva. Ja sam jako željela, idem na himalajski soli, bukvalno živeću život tih 90 minuta, verujte mi, tome se najviše radim večeras, tako da odakle se spremam, pa se mi čujemo posle. I evo me, spremna sam za konferenciju, nosim ovaj Sandro Paris sako koji je mint, ne znam kako ovdje izgleda, ovdje mi nešto izgleda sivo, bela majica, Massimo Dutti, ovo su Lojeve farke, pradice ove, to su izgleda cipele za konferencije. Šta ti misliš, Batajić? Business woman. Rekla sam vam da smo u hotelu Zlatibor. Evo, how convenient. Ovdje da vidite gdje smo. U svakom slučaju, sada krećemo po auto i krećemo na konferenciju. Pada kiša, pa sam se malo iznervirala, jer kao taman je bilo sve suvo i lepo i nije čak ni sneg padao. Jesi našao kartu? Da. Batajić, naravno, kožna jaknica, ja čak ni nemam jaknu, prepametno, iskreno. Nastavljamo dalje sa programom. Sada ću reč prepustiti Mariji Stokić, koja će voditi razgovor sa našim sljedećim predavačem. Uživajte. Moram da kažem da koliko sam ovakvih tekstova napisala, uvoda je bilo kakvih najava za neke predavače. Ovog puta kada sam krenula da pišem, nisam znala od čega da počnem i kako da uopšte objedinim sve ono što bih rekla, a da to bude na tom nivou i dostojno predavača o kom govorim. Sigurno sam da svako od vas ima neke svoje uzore i idole, to jest osobe čije, da kažem, rad i pojava bude neku posebnu energiju i moram da kažem u svoje ime, sigurna sam i većina, ako ne i svih devojaka u publici, da je to upravo osoba pored mene. Ona je definicija uspešne žene i primjer toga šta sve jedna žena može postigne tokom svog života. Za nas je velika inspiracija i primjer od samog početka na svakom polju. Za svoju porodicu je dobra majka I žena, a u svom društvu je veliki prijatelj I podrška. Moje ime je Marija, nisam se predstavila I stvarno mi je ogromno zadovoljstvo I čast što će moj sagovornik danas biti upravo Ena Čubrilo, to je Ena Luna. Dobrodošla. Iskreno, ja sad mogu kući, bukvalno pošto bih se rasplakala. Da radi sa tobom I koliko je ljudi uopšte u timu, to ni ne znamo. Mnogo vremena je prošlo. Pa najbliže da saradnika imam dva, ali proizvodnja I ceo taj neki drugi deo, kako da kažem, koji se ne odvija ovde, naravno je mnogo veći broj ljudi je uključeno u sve to, u pitanju su I dve fabrike I tako dalje, ali to je baš onako... To baš Italija? Italija je kolevka svih naočara u suštini I najpoznatiji acetat Mazzucchelli koji mi koristimo je upravo tamo. Najveća firma na svetu, Luxottica, koja proizvodi naočare zapravo potekla iz Italije, dok nisu premestili naravno svoju proizvodnju u Kinu I tako dalje, ali postoji mnogo fabrika koje su I dalje ostale I rade za Luxotticu još neke ogromne kuće naravno, ali uspevaju da kažem, negde izađu u susret I nama manjim brendovima. Tako da to je bio zaista poduhvat I potrebalo skoro 4 godine. Sve od početne ideje do krajnje realizacije. Naravno tu ubrajamo koronu, moju trudnoću I tako dalje, neke stvari koje su me prosto sprečile da to možda I brže sprovedem u delu, ali korona negde najviše jer smo bili sprečeni da putujemo, da istražujemo. Sve što nam je bilo potrebno vezano za to, tako da, da kažemo, to je bila negde najveća prepreka. Ali ja to nisam odustala dok se to nije desilo. I onako, bilo je to onako zanimljivo iskustvo. Ljudi, ja se rasplakala, Marija me najavila. Jeste, stvarno je Marija imala takvu najavu. I ona ne prestaje. Onda ću se rasplakati pred ovim ljudima. Ne, ja sam vas kontaktirala, sam rekla Mariji, mora da bude neki ko Enu obožava. Znači, mora da bude neka osoba koja zna sve o njemu. Meni je palo na pamet, da mi neko video si rekla nešto, najviše mi je palo cijeli čovjek, najbolje sam ove stvarno. Dobro, najbolje. To bi bio realno moment. Da. Ok, nisam vam se snimala kada smo završili kongres, jer smo se slikali sa ljudima, pričali, izvezali se, onda smo došli u hotel, imala sam neke sastanke, možemo tako to da nazovemo, I sada bili smo na večeri, to sam zaboravila, prejeli smo se jer nismo jeli ceo dan I naravno sad smo uzeli I jeli sve što postoji, skinula sam šminku, fenirala sam se jutros, međutim, To me ne zanima jer sad idem na masažu himalajske soli koja traje 90 minuta. Ja sam krenula na masažu, bukvalno zakazala sam masažu pre 2-3 dana, znala sam da dolazimo I jako mi je to neophodno mi je. Toliko me boli stomak, znači toliko sam se najela, bože me sačuvaj. Nisam jela kao ništa spektakularno mnogo, ali prosto je onako me lobi para. Wellness je na -1. Nisam jela nešto preterano, bog zna šta, ali kako nisam jela ceo dan, sve mi je sad puno, tako da kako ću ležati sad na stomaku, ne znam, ali znam da ću jako brzo zaspati. Bože, predivna mi je kosa, toliko je izrasla, toliko je moja boja kose generalno dobra, baš sam zadovoljna s njom. Sada ću da je umaste I baš me briga, sutra ću da je operam ponovo, idem da uživam. Masaža je gotova. Ljudi, ja ne znam da vi možete da vidite. Otisk je peškira po meni. Toliko sam uživala, ne mogu da vam opišem. Sada ću još da odem u saunu I na bazen, mislim da rade još neko vreme, moram sve da pitam. I onda u sobu da spavam. Sutra kući kao nova. Magnezijom spa znači u... hotelu Zlatibor. Ljudi, danas napuštamo Zlatibor, nismo vam se snimali, bili na doručku, snimali video, svašta nešto se ovde izdešavalo u međuvremenu. Snimat ćemo se češće kad dođemo kući, ovde smo baš nekako bili vredni I radni. U svakom slučaju Jako sam lepo spavala, sinoć sam bila na divnoj masaži. Evo da izađem napolje, toliko je lepo vreme. Znači, ne pada ni kiša, juče je padala, čak je pretoplo. Iskreno, onako očekivala sam da kad izađem jutro s napolje, da će me onako oboriti onaj ledeni vazduh, međutim nije. Stvarno jako lepo i prijatno, žao mi je što ne uživamo i danas u spa centru. No, moram naravno da krenem kući, deca, sve ostalo i posao. Juče sam imala neke ne tako lepe vesti iz svog o svom poslu, ali nije ni važno sada to, preživjela sam. Prosto ove godine sam odlučila da budem jako fleksibilna i da kada se desi nešto strašno, da, ja to primim strašno i ne osjećam se dobro, međutim onda to isprocesuiram i nekako se dozovem pameti. Ne znam što da vam kažem, uglavnom hotel Zlatibor, uvek preporuka kada dolazite ovde, himalajske soli masaža, to mislim da sam već i ispričala. Sobe su ogromne, mislim da sam snimila juče sobu, ja sam čak isto obučena kao juče. Ovo je jedan deo, Batajićev deo. Are you decent? Yes. Juče sam ga to pitala, nije znao što znači. Žalim se. Ja sam joj prvi put u ovom hotelu. Da. I fenomenalan je, bukvalno je soba ogromna. Batajić je otkrio parnu... Parnu, ono kupatilo, ljudi, hladan tuš, pa ono isparava eukaliptus, zaspovi tamo, ali nije li da zdravo ni dugo da se ostane. Jel? Koliko su ti rekli? Nije mi niko ništa rekao. A ti si sam na svoju ruku. Ja sam kao kad je bio već kraj, zatvaraju spa, rekao idem. Dosta je. Dosta je. On je to radio dok sam ja bila na masaži. Tako da, eto, i nakon toga smo vokalno blejali u sobi, nismo otišli nigde. And that's it, otprilike, tako da, eto, čujemo se. I konačno smo napustili hotel pred odlazak, da Batajić čisto malo vidi Zlatibor, da vidi jezero. Hteo da idemo i na onaj karusel, ali... Nemam vremena, stvarno, da te sa tamo vodim. Ali ići ćemo, uglavnom, na Zlatiboru s od snega. Preksinoć, kad smo trebali da dolazimo, bilo je zavejano. Bukvalno, kad smo videli snimke, nismo mogli da verujemo ljudi. Sad smo našli jednu grudvu, pa smo se našalili sa njom. I sada ćemo da popijemo bar jedan mali espresso i krećemo kući. Znači, nismo ni punih 24 sata, rekla bih, na Zlatiboru. Pa neće biti ni punih. Ali nema veze. Ali svašta smo radili, da, bilo nam je lepo, krećemo i očekuje nas mnogo nerviranja i posla u narednim nedeljama. Što je turbulentno. Što si mi rekla? Zato što si rekla da ćeš snimaš ako mogla si se lepše obući. Ako malo poji drugarici. E, ali sad si lepo. Hvala moje Tatjani, znači na svojim komplimentima koje mi je kroz život dala. Plete za trening i upravo na najstariju majicu belu. To nije najstarija majica, pa što umem inače. To si mi ti kupila Oiša majica. Nova, novcijeta tipa 2 put sam je. Jel moguće? Ljudi! Stop! Ali što sam ti je ja kupila? Pa znači, prvo što si mi ti kupila, si mi to namerno onda kupila da me pljuješ posla. A čekaj! Čekaj! Ovo si mi ti kupila, ovo je novo novcijeta. Da. Ne znam zašto. Zašto si mi to kupila da me snapoteraš? Nego da sam kada što ti nisam kupila neki topić. Pa ja stvarno ne mogu da vežbam u topićima. Kad budem imala stomak tako ravan kao ti, onda ću rastiti. Nemam ja ravan stomak, a ti imaš, na primer. Ajde, čao ljudi, bila smo na Pilatesu, tačka. Ginger, zašto plačeš za mnom? Sediš s Batajićem u kolima. Stigao mi je paket od Pink Elephanta i evo sad smo bili da ga pokupimo iz City Expressa. Zato što nisam bila kući, bili smo na Zlatiboru, pa evo prilike da se malo snimim. Fit check za City Express, znači imam ovaj Sandro prsluk, triko body, Zara farke, patike, Nike i ovu turbu. Naočare, naravno, nemam jer smo ih zaboravili i Batajić i ja. I Pilates mamik je nakon Pilatesa. Vidite Tatjana, molim vas. I nisi u bele majice, šalim. Još te bez obrazna. A nije, mislim ja volim da nosim bele majice. Ali ti si govorila kako se nisi snimala, a bukvalno uvek se baš onako doteraš za... Doto. Inače sam, kaže, doterana za trening, ali prošli put joj se nisam dopala ovaj put. Jer želala moje gelanke, koje sada nećete vidjeti. Jako su dobre. Eto sam nad Sofija Šašić, okačit ću ih posle. Uglavnom ovde nije baš neka situacija za snimanje, tako da bye bye. Ono što mi se jako sviđa kod pilatesa, bukvalno ne moraš da se spremaš za trening, da sad imaš i peškir, i patike, i majicu, ovakvu i onakvu, i da se presučaš, to mi je znači vrh. Bukvalno imam helanke, ove od Sofije Šašić, koje sam imala i prošli put. To su one, ne znam da li se to vidi, imaju kao preko na sebi, kao ove gaće. Znači, sad ispadne, guzim se ovde u kameru, nego kao da se vidi, pošto je skroz crno. Evo ga, kao preko imaju gaće, kao one stare, nekadašnje, ono, aerobik odela. Čekajte sad da izađem iz lifta. Kad ja kažem sad ću se javiti kad uđem u auto i onda mi Tatjana pošalje 750 voice-ova i ja ne mogu da moram svaki preslušam jer idem sad upravo sa njom da se vidim, to je sa njom treniram, da nikad ne znam, možda je nešto treba ili tako nešto, iako znam u 99% slučajeva ništa i ne treba, nego ona umesto da ti kaže, na primer, spakovala sam se, krenula sam, vidimo se tamo, ona ti ispriča šta će raditi tokom dana, gde će prati kosu, kako će oprati kosu, šta će doručkovati, zašto, evo na primer. Ali ja nju obožavam. A nećemo stići tu dok ne napravi i treba im 10 minuta, sigurno nema šanse. Ja sad ovde stojim zato što ovi kamiončine se parkiraju, što grade zgrade, više će napraviti i samo su zakrčila put. Sviđa mi se jako što idemo na pilates. Smatram da nije dovoljan pilates za ono kao top formu života. Ishrana je 80% svega u svakom treningu, ali smatram da ovde fali taj moment gluteusa, odnosno zadnjice, guze, kako god želite, ona ne može da poraste i da se onako fino podigne od ovog treninga, znači za to je potrebno, što bi moj dragi Rade rekao, cepanje, znači tu mora da bude težina velika. Nisam stručnjak, ali mogu da pogledam, mogu da razmislim šta i kako, u svakom slučaju, tako da vrlo verovatno ću se ja vratiti i tamo pa da kombinujemo ova dva treninga. Sledeće nedelje putujemo za Italiju, nadamo se najboljem i da će sve biti ok, šta da vam kažem, bukvalno paklić životića. Eto. Evo me u Beogradu. Ja sam inače ponela jutro sa aparat, možda sam mi krenula da se snimam. Jesam. Kad sam išla na pilates, moj čuveni, nisam ga snimila. A sada smo već Batajić, Ginger, gde je Ginger? I ne znam da li se vidi. Ginger i ja došli u H&M kod Irene, zato što ćemo pogledati novu dizajnersku kolaboraciju sa H&M-om. U pitanju je korejski brand Rokh. Ja mislim da je Rokh. Dobro. Tako da evo, ja sam inače imala Apollo, međutim moj saradnik nema naočare, tako da ih je oteo. Jer je moj otac oteo, da, znači definitivno izbor za više ga biraju muškarci nego žene. Samim tim nam fali slika sa njim, ako neki muškarac ovo gleda koji ih je kupio, može slobodno da nam pošalje sliku, mi se uopšte nećemo ljutiti. Ginger je bukvalno nešto na aparatima, ne znamo šta je sa njom, ali možda je prosto PMS ili nešto. Ali nemoj da mi sada gledaš celu, da, uiui. Čekaj, evo ovako ćemo. Možeš samo do pola moje ove alergijske oči i nos. Nalazimo se u H&M showroomu, snimali smo se već par puta. I ja ne znam šta pre treba da vam pokažemo. Ovo je fantazija. Ovo je kolaboracija sa korejskim brandom Rokh. Irena, ali je Rokh ili Rokh? Rokh. Ne, ovo mi je bukvalno... Ova cipela je stvarno... Spektakularno. Stigli smo i u galeriju, ovo nam je sad već sat 6 u Beogradu. Tako da, Ginger nema gde nije bila. Hoću da vam pokažem jednu haljinu koju smo mi planirali da koristimo za fotografisanje jedne kampanje, međutim, nisam još došla do veličina 34. Šalim se, ovo je 36. I možda bi je mogla, da sam se malo potrudila da je navučam, ali nisam htela da rizikujem, jer ovo je ipak deo bridal kolekcije. Tako da verujem da bi ovo usrećilo neku mladu, više nego nas na slikanju. Istina. Samo da izvučem. Ovo u pitanju je Nina Rajk, ne znam da li se vidi da smo kod nje. Ovo je bukvalno masterpiece. Ove detalje. Kako je ovo urađeno? Ovo je toliko lijepo, ova mašna, ova suknja. Bravo Nina, ovo je stvarno spektakularno. Mislim, ceo bridal, ali... Ja, pošto pratim Ninu godinama, to vi sve znate, jer sarađujemo jako dugo i tako dalje, uvijek preskačem te bridal da je zato što kao, ok, udala sam se i stvarno nema potrebe, jel? Da gledam stvari iz te njene linije. Međutim, Bataj je ovo primetio, kažem, za potrebe nekog našeg slikanja, ali smo se kasno javili, inače bi nam Nina izašla u susret i malo proširila ulaz donjeg dela u ovo. I stvarno, kada sam onda obratila pažnju i pogledala, ovo mi je bukvalno savršeno. Ova boja jakne, da mi je jasno zašto mi se dopada. Ne, ovo je... Ko može da opravda meni sad još jednu jaknu, stvarno niko živ. Kaže, vidi kako mi je lep lak. Ide uz jaknu. Bukvalno ludila. Danas sam samo sebe iznenadila, oduševila. Bravo, bravo Nina. Predivno. Ne, ovo je stvarno. Lepa mi je i ova. It's giving Marilyn Monroe. E pa, ovo je kao gornji deo odmah. Ajde da probaš ovu šajkaču. Ovo mi je iskreno pre-cute. Jeste. Batajiću šta se sviđa, znam, on tačno mene zamišlja ovako pre-hot. Jedna pre-hot mačka. Sa šajkačom. Disko šajkača. Handmade with love, kaže. Vrh, samo malo još sa strane, ali... Kako sa strane? Čekaj. Ovo je šajkača stoji sa strane, da ne stoji rad. Pa malo, kao nakrivimo. Fora. Cool. I znam i sad ovo. Ma nema. Kad budete videli naočare uz koje je on zamišljen ovo, bit će vam sve jasno. Nakon Pilatesa otišla sam sa mojim goksom na ručak, na doručak. Doručkovali smo jaja, salatu, znači sve kako treba. I onda sam otišla sa njim u potragu za jednom boxy t-shirt. Znači, to ne može se prevede na srpski. Znači, kockasta majica. Tip majice kocka. Šta god. Treba mi, jer sam videla jednu jako interesantnu devojku na TikToku koja ju je ukombinovala sa onom satenskom suknjom. I sad ja ih imam u nekim bojama i jako mi je to bilo cool na patike, međutim, stalno mi kao nije odgovaralo to nešto od gore, mada bila je zima zapravo i onda kao meni je to sad bilo i džemper, i majica, pa sako, pa jakna, znači nešto mi je to bilo prekomplikovano i onda to nikako nisam oblačila. I onda sam provalila da, kad sam videla taj njen snimak, da je to stvarno brutalno nositi samo na jednu majicu kratkih rukava, ali tu tako kockastu veliku. I onda smo otišli do Pulembera, do Berške i Zare, međutim, znali smo zapravo da ćemo je naći u muškoj Zari. Ali, kao ajde da damo šansu, naravno, odemo u ove sve druge, kao što sam već nabrojala, međutim, glinđave su, znači, ta majica mora nekako da bude baš čvrsta i teška. Kao ona moja Massimo, ja sam prvo otišla u Massimo i probala u muškom Massimu majicu, tu moju omiljenu, samo veću, međutim, to nije to, znači nije dovoljno kruta, znači kao elaborat, znači devojka je snimila elaborat o običnoj kockaste majici. Pronašli smo, evo, znači da, o bože, skrati čoveče na TikToku, znači ovo da sam tamo snimala, on bi već rekao, i kupila je majicu u muškoj Zari, tačka. I još sam kupila belu i sivu, mislim da su jako lepe. Pokazat ću vam kad to budem oblačila. U suštini, ja kad uđem u gas za vlogmas i snimam se svaki dan, onda je moja glavna navika, znači gde god da sam, gde god se osjećam da želim to nešto da snimam, i izvodim kameru, snimam se. A kad kao ovako snimam vlog, pa evo meni je prošlo 5 dana, ja sam možda 2 puta snimala po minut. Znači, baš sam katastrofa što se toga tiče. Ja sam gore mi je dao 100 dinara za parking, zato što ja nikad nemam pare za parking, a sad kad idem na AVT ima onaj parking koji možete platiti. Ali ja uvek sam halava i molim Boga da ipak neko izađe. Šta vi sad mislite? Evo, ovaj mi je ušao pred nosom, znači na mesto, jel da? Da. Ništa, nema mesta. I ovaj mi je ušao pred nosom. To kad mi se desi dobijem fras. Ali evo, najiskrenije dobijem fras. Došla sam u premium salon i uradila tretman biovektor. Znači, kosa mi je sad naravno masna od masaže. Tako ću sesti ovde. Da vam pokažem kako to izgleda, moja koža odmah nakon tretmana, kao da sam ovog momenta radila botoks. Savršeno nešto, toliko dugo ga nisam radila i onda se sad tako oduševljavam efektu, savršenstvu, i to bih preporučila svakom koji ima neku bitnu priliku, mislim generalno za regeneraciju i hidrataciju kože, ali koji ima bitnu priliku. Evo, ovo je instant rezultat, sad sam završila i obukla majicu, krećem odavde, verovatno se ljudi pitaju šta mi je, pošto ne izlazim već 10 minuta iz sobe, jer sam se snimila za story, sad hoću rekao da se snimim za vlog, tako da premium salon, bilo žik u koji se kunem životom, padam. Eto, prosto efekti ne lažu. Ok, nadam se da se vidimo i čujemo. Skandal je u pozadini. Ovo što čujete je taksi koji pokušavam da dobijem. Nosim Coast the Brand top, sav nakit je i zarez, znači minđuše, ovaj prsten, ove narukvice. Sama sam se šminkala, sama sam zalizala kosu prvi put u životu. Ajde, ovo mi ide na nerve. Držat ću ga ovako. Znači, prvi put sam se zalizala, našminkala sam se, imam crne farke, čizmice, crnu tašnu, sav ovaj nakit koji otpada. U svakom slučaju, potpuno iznenadno, idem na Prijovićkin koncert. Koki i Goran su me zvali, idu sa nekim društvom, ajde da idem i ja. Zvao me Bojan Vukadinović, on je tu, šminka Barbaru Bobak, tako da barbarizam je gost večeras. Naravno, taksija nema u priči, jer ni slam ću dobijem. Tako da krećem dole, snimit ću vam možda malo telefonom atmosferu, jer nemam gdje da stavim kameru, tako da to je to. Nekog proizvoda možete da pomognete nekom u velikoj meri i zato nam je posebno drago što je tržište osjetilo potrebu za nekim takvim brendom koji promoviše iskrenost, poverenje, ljubav, autentičnost. Jer zaista ono što smo mi, to je i Sandrox. Ao, ljudi, Bog blagoslavio moju Tatjanu, još što mi je kupila ovo svetlo, iako izgleda masno kao, ne znam šta, na njemu nisam još naučila baš skroz da ga koristim. Shvatila sam da vam se nisam uopšte javila, mi sada odlazimo i napuštamo Vrnjačku Hulu, ovo tako deluje kao iza kulisa, ček sad. Mistično. No, ti sad ne znaš put nazad. Pa samo idemo dole. Ja, dobro, stvarno, bila sam tipa 3 puta u životu u Vrtniku, pa možda i 5. Ali ja svaki put zaboravim kuda se ide. A Batajić kao zna, a u stvari on tek pojma nije. Iako mu baka to živio. Bili smo na Crux eventu, konačno. Inače, ovo glas mi je takav, ne zato što sam pevala, nego zato što sam pokušavala da pričam s ljudima. Toliko je bilo dobro zvučenje. Iskreno sam iznenađena da ne pričam o osvetljenju, to je bilo ludilo. Konačno smo imali da otkrijemo o kom se proizvodu i suplementu radi. U pitanju ashwagandha, pričat ću vam o njoj. Sve ono vrijeme kad sam pričala da sam srećna i uzbuđena, radila me indijska biljka ashwagandha. Tako je. Nama je to već interna fora, pa mesec i po dana, tako da sad konačno smo da otkrijemo, ali sad stvarno moram bezbedno da vozim. Ćao. Nadam se da se vidimo, dobro jutro. Bila sam na spray tanu, znači ide demonstracija, znači to vam je to, ludilo. Znači, toliko će da budem crna haos. Stavljala sam baš tamnu nijansu, zato što mi treba hitno i treba mi da što pre bude gotova. Naravno, Turkish coffee sada je 9:30 i ono čime se danas bavim, sušim klipse iz studija Extensiona. Stigle su mi nove, jer su mi stare nekako, baš sam ih iznosala, stilizovala 500 miliona puta i prosto ova kosa je i dalje negde ok i korektna i tako dalje, međutim ona je i miks sa nekom mojom starom kosom. Bela mi je, ko se seća toga što god, nevažno. I Extension Studio je izbacio ove klipse, što kao imate samo jednu klipsu da stavite, međutim to je dovoljno za devojke koje imaju već negde kosu, na primjer, do ramena i slično. Za mene je to moralo da bude 2, jer je kratka paž ošišana ravno, prosto ispada kosa na sve strane. Sada sušim ovu kosu, oprala sam je jutro dok sam smela da diram vodu. Sada više ne sam i još moram da se popakujem. Pakao, idemo sutra na snimanje, to je danas krećemo za Italiju. Mama, daj se. Mama me nazvala, prekinula sam sve što sam radila, morala da skinem spray tan, da se malo uredim i našminkam, da krenem kod Ane na feniranje, jer ljudi, ja danas vozim za Italiju, međutim, ona je došla i donela moj najveći Bambini haul ikada, znači ikada. Znate koliko volim Bambini Fashion i da tamo kupujem za svoje dvojčice, opsednuta sam sa tim sajtom, nema šta nema, ali ono što ih izdvaja od svih ostalih, kogod me prati jako dugo to zna, to su ti nenormalni popusti, plus popust na popust, a ja sam osoba koja, hvala Bogu, radi sa njima, pa imam dodatni kod za vas, tako da uz kod Luna imate dodatnih 30% na sve već sniženo na njihovom sajtu i ne znate šta ćete pre. A pogledajte što sam ja uradila. ja sam Ena i ja imam problem. Priznajem da imam problem, obožavam njihove stvari, obožavam da kupujem tamo, otkrivam i nove brendove poput. Kao što je recimo Avenue 22.0, znači ja kad sam videla ovaj print, bila sam iz fazona, ne jedna, dve, znači treba mi sve i za Dašu i za Nastiju. Kao što je recimo ovaj maskino topić, to je ovaj kao crop top, naravno puta dva, znači imaju i donje delove. Nima šta nema. Recimo ove Sofia Webster sandalice koje su premedene i kupujemo generalno godinama od ovog brenda. Ko se seća da je moja slika izložena u njihove radnje u Londonu, valjda još uvek, ne znam, iskreno prošlo dosta vremena. Obožavam njihovu obuću i verujte mi da sve ono što sam kupovala Nastiji i dalje može da nosi Daša. Znači toliko je kvalitetno, nemam reči, tako da verujte mi ovo se itekako isplati. Naravno ne morate biti ludi baš ovako kao ja pa megalomanski da se krene, međutim to su rođendani, to je ovo, to je ovo. Recimo naše Mili se bliži rođendan i ja sam videla ovu haljinicu koju inače ima i moja Nastija, Daša je nema i ovo je zapravo veličina koja bi odgovarala i Daši, međutim odlučila sam da je uzmem Mili za rođendan, Daša ima neku drugu roze, tako da nije stvarno bilo potreba. Zatim ovo je Stella McCartney haljinica, toliko je slatka, ja nemam reči, znači ona mi je omiljena, Marc Jacobs mini rodini. Šta imam, na primjer, još da vam pokažem? Ajde samo brzinski. Jer stvarno moram da se pakujem za Italiju, ali ovo, ja sam ovo morala kupim. Da li one imaju ove kaputiće sa ušima? Znači, kaputići sa ušima, ali mislim da imaju repić. I repić! Ovo je strašno slatko! Uzela sam obema jer sam bila iz fazona, eto, bliži se Uskrs i baš bi mogla da imaju ove kaputiće. Oni su onako tanji, ali predivni su, u pitanju je Avenue, evo ga, Avenue 22, isti brand kao one majice sa kucama. Premedeno je, toliko je divno na dodir, kvalitetno, ma ne, bukvalno, meni je to umiranje bilo, bio tako dobar popust i za sve sam se tako pravdala, ok, može da prođe, ja, ovo će da nosi Daša kada poraste, bla bla bla, znači, katastrofu sam znam, ali one su ljudi opremljene, kune vam se za celu godinu, nema šta nisam uzela, tako da Bambini Fashion kod Luna za 30% na sve postojeće na sajtu i na sniženo i ono što nije sniženo. Pokazivat ću vam vremenom šta sam to sve uzela jer stvarno videli ste da nema čega nema, ali iskrena preporuka od mene, tako da moram sad da krenem jer ja ljudi vozim za moju voljenu Italiju. I da molimo Boga da je sve ok i da snimamo kampanju kako treba. Tako da to je to. Ovako, javljam se samo na kratko, evo i baterija će da mi crkne. Nalazimo se u Veneciji, ponovo smo u radnji da smo bili Batejića i Tatjana. Sorry. I došli smo da kupimo jednu jako slatku i lepu tašnu za event koji ćemo posjetiti sledeće nedelje. U pitanju je regionalni event San Lorana, za koji sam ambasador ove godine, tako da sam odlučila da se i počastim i da imam za event tašnu koja mi odgovara i koju gledam još od Milana kad smo bili, a ostatak videa iz Venecije ćete gledati nekom drugom prilikom, vrlo verovatno na meni možete da vidite detalj nečeg novog, ali eto, morat ćete da se strpite za ostatak, tako da Veneciju, evo, možete da vidite u San Loranu i ajde, možda snimimo koju ulicu. Čak, ja ću ti preuzeti jer te žena očekuje sa lepoticom. I ljudi, ovim najverovatnije završavamo vlog iz Venecije. Kad se vratim kući, snimat ću se još koji dan. Čekamo da sav materijal lepo pregledamo na miru, da možemo da vam ga lepo montiramo, objavimo i tako dalje, da nemamo tu presiju. Tako da sam jako srećna sa svim što smo obavili ovde. U svakom slučaju vidjet ćete i to sve u drugom vlogu. Jedina stvar koju sam kupila na ovom putovanju, a treba mi i gledam je već mesecima, uvijek mi treba ona elegantna tašnica kada negde izađem i negde pred Novu godinu na poklon sam dobila Dior, malu Lady Dior tašnu, crnu sa mati, ona mi je odlična, međutim treba mi baš ona, da kažemo klač, da ne kažem pismo tašna. I sada je vidim i kažem ok, to je znak, juče je padala kiša, nismo mogli ništa posebno da radimo. Tako da čekaj da pokidam kesu, ok. Tako da rekoh taman da vam je uslimim. Evo ga. Jako sam je lepo upakovali u ovu divnu kutiju. Koju ću naravno ostaviti ovdje, ne shvatate što sve vučemo, samo mi još kutija fali, da vam iskreno budem u životu, no, satisfying moment, ajde, ajde, tantaradan, Manhattan Saint Laurent tašna koja je savršenstvo, neću i sada skidati ove zaštite dok smo u putu i transportu, nek je ona meni na sigurno. U njoj bukvalno maltene nemate mesta, znači ni za šta, ali to je bukvalno tašna za elegantne prilike kada negde nosite neku stvarno lepu haljinu i tako dalje. Ili kada želite da budete baš jako cool, pa imate tipa belu majicu, široke farke i nju. Preko li je bila i brown sa kao kroko koža, međutim ova mi je bila prosto bombonica. To je to, to je to što sam tražila, gledala 100 godina. Tako da to vam je to. Od kupovine ne želite da vidite u kakvom hausu je ovaj stan, tako da krećemo sa pakovanjem i krećemo konačno kućici. Ovo je kraj, ovo je kraj. I kako je pukla. Ja božu. Još ja nju natra, ja učim italijanski sa njom, prodala mi gugu. Završavamo ovaj vlog. Molim vas, moj Botajić koji se svaki put kad dođe ponovi botegom novom. Kao sada jedna torba. Sada je bila Jody Maxi. Znači, izgledamo kako se i osjećamo. To je ono što je najvažnije. Dunju smo usput izgubili, znači ona otišla svojim putem. A ja nemam ništa, plus sam fenomenalno obučena, mislim, kao i obično. E, ali čekaj, jesi snimila ovu trenerku? Pa nisam. Čekaj, sad ćemo. Evo je. Vidi, ludila. Ludila, to sam kupila u Novom Sadu. E, sada krećemo ka Gučiju. To nam je poslednja stanica, tamo ćemo se naći s Dunjom. Možda nešto kupiti i... Idemo za Novi Sad. Krenuti kući. Sad je 7 uveče. Ja sam u 7 jutro slikala koliko outfita po suncu, ne sećam se. 4. 4, da. Nisam izgledala ovako, izgledala sam bolje. Evo, ti si uspela od jutro si dugašku kosu. I dugu kosu, i kratku, svašta nešto, no, sad je kraj. Da. Sad mi je dosta i sad treba da vozim do kuće, što nije zabavno, niko sa mnom neće da se menja da vozi. Batajčarova ne može, on ne zna, a Dunja zna, a neće.